Sithanda ukubingelelana samukelana njalo kukota yethu yesithathu kona lo mnyaka. Sibonga uNkulunkulu olokho esiqhubha lokho elathi esambulela amaqiniso akhe. Mina engikhulumayo nguAmos Maforo, ngizanxusa izihlobo zami ukuthi balibingelele balamukele esifundweni. Salibonani balaleli babukeli, igama lenkosi yethu Jesu. Kuhle ukunikela ithuba inkosi kuhlangana kwenye kota okhulumayo umfundisi Mila Dube. Salibonani bathandekayo, siyalamukela kwisifundo salena leli iviki inyangomisisi sibonene mhlanga. Ngiyalibingelela lonke balaleli lababukeli ngegama lenkosi yethu Jesu. Okhulumayo uNozinhle Mpofu, siza kuba lomthandazo singena esifundweni sethu. Baba wethu okhona ekhaya ezulwini lalapha emhlabeni, sithanda ukukubonga ngelinye njalo ithuba osusiphe lona ukubana sifunde ezwini lakho. Sinxusa ubuthungameli bezulu ukubana sizwisise ngcono bese siphila ngamaqiniso nalawa aselizwini lakho. Sikhulekela ukuhlanjululwa lokuvuselelwa ubudlelwano bethu lawe. Sikhule sisuke emandleni sisiye emandleni sokupheleliswe konke. Sicela ukuba khona ekhaya singabasindisiweyo ngenxa kaJesu siyakhuleka. Amen. Amen. Siyabonga kakhulu mandlo. Zihlobo zami, siqalisa isifundo esitsha esithathekisayo lapho esizabe sikhangele amabhuku amabili encwadi zikaPaul ebhalela ibandla laseKorinte, incwadi yakuqala leyesibili. Yiyo esingayo kuyona le ikota. Sizacela uMoya Ngcwele abe lathi asithungamele, asambulele amaqiniso ukuthi kanti vele kwakujongweni kuyini esingakufunda, kuyini esingakwenza. Nxa sikhangele ibhuku incwadi leyi eyabhalwa nguPaul ebhalela ibandla laseKorinte, uzananzela ukuthi ibandla leli lifana xathu lamabandla esikiwo khathesi. Inhlupho ezazitholakala kubandla leKorinte izinhlupho ezitholakala khathesi. Sizafuna ke sike sikhangele okuqukethwe libhuku le kumbe ngamabhuku lawa sisungula isifundo sethu. Kuyini mhlobo esingabe sikutholile lapha nxa ukhangela esizakuthola kuyilona leli ikota? Engikutholayo Maforo ukuthi encwadini lezi zombili indikimba yendaba yezincwadi nguKristu obethelweyo. So ngizwisisa ukuthi njengoba usutshilo kuzinhlupho abazalwana ababehlangana lazo emabandleni, umpostoli Paul ubakhomba esiphambanweni as the only solution. Ukuthi konke okusihluphayo loba indaba yokukhonza loba indaba yezinye imfundiso ezibuyayo okumele sikuzwise ukuthi into yonke kumele siyikhangele ngelihlo lesiphambano. Yikho kulempendulo khona. Kakhulu mfundisi wami, amabhuku la omabili aqukethe kuyini sizakuthola? Omnye kwaloba wathi nxa uyakucabanga ukuthi ibandla lakho liyahlupha ake uvakatshele leKorinte. Nxa usithi liyaxabana lapha kwakufiwa lapha kuyini sokuthola? Kwenza uPaul azabhala incwadi. Wahamba khona wafica ukuthi kulabakhona abakhonzayo kodwa ke kukhonzeka kanzima. Libandla lalisendaweni eyayilabantu ababenothile, right? Kulokuthengisa, kulemkambo, lezono zazi bambe ngamandla isono kakhulu esamacansi, ukukhonzwa kwezithixo, impilo nje yokungahloniphi yayigcwele. Phakathi kwemumo njalo uPaul keseloba ukuthi aqinise abazali ukuthi lanxa kunjalo lingakhohle ukuthi uJesu nguye impendulo njengokutsho kwamama laphana. IKorinte ke abantu babelenkanda basenkonzweni babe sebethatha imfundiso evela phandle bayilethe enkonzweni bephikisa lokho ababekufundile mayelana ngokufa kukaJesu nokuvuka kaJesu langalokho impilo yesiKristu kumele ibe yikho khona. uPaul akabe sebhala ebaxwayisa lokubakhuthaza ukuthi baqhubeke bekhangela esiphambanweni. Kakhulu manje Mina nanzelela izinto ezimbili. Okokuqala ngithola ukuthi uyakhuza ukuhlubuka okwasokukhona phakathi kwebandla. Kwasokulemkhuba lemkhutshana eyayivelela phandle eyayisisenziwa phakathi kwebandla eyayingakhangelelwanga ebantwini abafelwa nguJesu. Okwesibili sithola uPaul echasisa idoctrine
imfundiso ukuthi ibaluleke, bazwisise ngcono ukuthi nxa kukhulunywa ngalokho babebuza imibuzo ukuthi sithini ngokudla okunikelwe ezithombeni ebese babhalele bachasisela. Sithola vele indikimba yokuthi kakubuyelwe kukhonzwe ngendlela uNkulunkulu afisa ngayo, okwakudinga ukuthi ibandla lizinanzelele bese lilungisisa lapho eselihlubuke khona. Right, ibandla lizinanzelele. Ngithola lapha kulomfundisi omkhulu, umfundisi onanzelelayo, kalokhu suchile uMandlo, onanzelela inhlupho ezikhona abeseqondisa. Siyakhuthaza kubathungameli emabandleni esikiwo lapho kusonakala akuqondiswe. Lapho kulendingeko yokubhala lencwadi, ngazibhalwe isono sikhuzwe, siqondiswe ukuthi abantu bangahlubuki, singalahlekelwa lubizo lwethu. So yikho esingakho kuzifundo sona lesa. Angithi phela sikhomba kakhulu kuKristu. Ake nisikhangele isifundo sethu sakuqala. Lapho esikhangela umsebenzi kaPaul eKorinte. Umsebenzi kaPaul wobuvangeli eseKorinte. Indinyana yethu yokwaziwa ngekhanda siyithola kumsebenzi ngo-18 ivesi 9 lo 10. Sicela usibalele manje. Ngobunye ubusuku inkosi yakhuluma kuPaul ngombono yathi, "Ungesabi, qhubeka utshumayela, ungathuli, ngoba mina ngilawe, ngakho oza kuhlasela akulimaze, ngoba ngilabantu abanengi kuleli dolobho." Iyathathekisa lindaba. uNkulunkulu uyaziveza kuPaul. Kwase kutheni kuyini esikutholayo kundinyane le yokwaziwa ngekhanda, ikakhulu sikhangele umsebenzi kaPaul eseKorinte. Ngihle ngubeke lokho kucace. Kuthiwa kule ndoda le kuthiwa nguWilliam Carey, ngomunye umvangeli omkhulu wahamba emazweni amanengi ehambisa ivangeli. Enye indawo wahamba kiyo kuse-India. uCarey uthi yena umsebenzi wakhe kwakuyikuthunga izicathulo, yikho kwakungumsebenzi wakhe. Kalokho lo Paul umsebenzi wakhe kwakuyikuthunga kulungisa amatende. Uthi uCarey nxa ekhuluma uthi mina umsebenzi wami ukuthunga izicathulo ukuze ngizinakekele. Kodwa okumqoka engikwenzayo yikuthi ngihambise ivangeli ukuchumayela, winning souls. Lo Paul ngokufanayo umsebenzi wakhe dunga amatende wayengahawulisi, engacele, angazi sihle sihlanganise lapha mfundisi. Ngibone kwesinye isikhathi abantu baqine ngevangeli bafuna ukudla khona kuthiwa idla lapho ebothelwe khona. uPaul uthini lapha? Kuyini singabe siyakuthola ikakhulu siqathanisa sihlanganise le ndinyana yethu yokwaziwa ngekhanda? Isigaba sakuqala ngesokuthi indinyana yokwaziwa ngekhanda ikhuthaza uPaul ukuthi phakathi kwempikiswano ahlangana layo eseKorinte, phakathi kwempikiswano ahlangana layo phakathi kwemsebenzi kaThixo angesabi. Uthi kubuya lapha ebusuku uNkulunkulu amqinise ukuthi hayi, uthi imicabango yakhe yayingesokubuyela emuva, ukuhlehlela emuva ukuthi lapha khanya ngani alingeni ivangeli. Abasithi hayi ngilawe ngoba kwela le dolobho leli othi linzima kulabantu bami. Ngibona isifundo sokubana akulandawo ongalabantu bakaThixo. Ungakhuluma ngokuthi kule Goli indawo elebukliwi elembhobho kulabantu bakaThixo. Ungakhuluma ngokuthi kulokuxhwala okusemelika, okwephono, okwe-social media phakathi kulabantu bakaThixo. Ungakhuluma ngebandla lakho emulini yakho uNkulunkulu uthi khonapho ngilabantu bami, okudingakala ukuthi singesabi kasithatheni isiphambano sisiphakamise. Yikho Paul asikhuthaza khona ukuthi ekucineni umlimi uzazibona ukuthi isigaba sesibili ngesokuthi uPaul usifundisa ukuthi lanxa usebenzele uNkulunkulu ungayekethi izandla, yenze enye into ekulethela inzuzo, ungabe ngumuntu osecela zonke izinto. Yikho Paul asithi engachumayela ngesikhathi sokuphumula ayenza amatende athi ukuze angakhathazi athole okudla ehambisa ivangeli. Funda yokulokho kuthintwa ngumfundisi ukuthi ensukwini zokuphela ngicabanga ukuthi siyawudinga umoya wawulo William Carey, wawulo Apostle Paul, ukuthi injongo yobizo lwethu ikukhulumela uNkulunkulu, ikutshela abantu ngoJesu ukuze imphefumulo ibuyanda. Then kukhona lokho esikusebenzayo esikubizelweyo sibe sisenza okunye okungasiphilisa. Kodwa engunanzelelayo ukuthi ekusipheleni kwesikhathi uSathane
usegonqomisa i-signpost usetshintshanisa izinto okuyikho kumqoko kumele ukuthi ngayibandla liyakwenza yikho elingasakwenziyo khathesi sesibhizi ngemisebenzi yezandla kakhulu lokufuna inzuzo sesichi ministry uyakubonisa ukuthi so enguzuzayo lapha ukuthi nxa sisenza izinto imisebenzi yethu yezandla asibeni kwazi ukuthi primarily vele ubizo lwethu sibizela ukuthi siveze ukukhanya lokhu umlimo asibizele khona esisusemnyameni kakhulu kulamandla lokho mhlobo kungasiphunyuki khona lokho esikubizelwe mina engikutholayo lapha engibona ngani kuyasilahlekela ekakhulu thina ungananzelela nxa kuqalisa amaforo sihle sithole ingilosi uNkulunkulu akhulume lo Paul azizwele yena ngokwakhe thina challenge esilayo ukuthi sizwa ngabanye uNkulunkulu asikabi lenkambo yokuthi sibe laye iexperience le inkambo leyadlula kiyo edingakalayo eqinisa phakathi kwama challenge ngoba wahle wakuthatha kwaba yicommand yokuthi uNkulunkulu uthi kangihlale eCorinth ungafunda uzathola ukuthi uPaul vele wayeseceba ukuthi ngcono ngiyedinga ngiyesebenzela kwenye indawo engcono kulale achi eCorinth kodwa uJesu abesemqinisa ekumqiniseni wakhe yikho kumnika isibindi uyazi into ungazizwela wedwa ungayizwanga ngomunye iba lamandla kakhulu kuba lamandla ke sikhangele lokho manje lesihloko zami lonke la kukhona yini ibandla elingela nhlupho kumbe iqula labantu elingela nhlupho kungaba semsebenzini lo banga ngamuthi kungabe kukhona ukuthi wealth bandla asilama challenges ngoba lapha sihlangana lo Paul uyachumayela khona ngale kwakule nhlupho ezazikhona sifuna ukuthi sike sifunde okunye okuthile ikakhulu kumabandla esikiwo kwesinye isikhathi umuntu sekhalala kumbe ngabathuthayo senziyangenela kwenye indawo senza utshona ngothuthi funa ukuthi enxe ngoluhlupho futhi utshona uthutha khona ngingazi akungeke kuswelakale uhlupho emhlabeni esikuwo singapha kwelanga right silempikiswana enkulu yaqalisa ezulwini ephakathi kaJesu loSathane so nxa siphila kuphikisana ukulunga lobubi isiphambano esiphambana nguPaul siletha ukulunga uSathane uletha ukuphambana loThixo so vele nxa semhlabeni kuzamele siphambane amagagasi obubi sisiye kulungeni so akulabantu ngaba kulo lembulo ngaba kuyo lesigaba lelizwe okungalanhlupho khona ngoba sisemhlabeni wesono kodwa ke silesiqiniselo sokuthi ingilosi nxa ifika ethi Paul ungesabi la kuwe la kimlaleli ithi ungesabi ungangikholwa uJesu utsho njalo ubambelele phakathi kwezinhlupho lezi uzaba nguJobe othi ngiyakwazi uyaphila ngihlukuzeke njalo engikwazi ukuthi kwelinye ilanga kuyaphela lokho anti vele loba kunjalo abantu sibacabangela ukuthi ngeke baphenduke kwesikhathi zobani balenkani ukuthi siyaphikisana kuthi ukuthi uJesu kakho khona lapho ukuthi silembono etshiyeneyo angithi vele yilo ivangeli umlimi uzasilungisisa and ubhizi ulabantu bakhe uyabasebenza angithi vele yazi ngifunda ukuthi ngikhona phoma maforo ukuthi uNkulunkulu indaba yemission lengeka uNkulunkulu right ungafunda I think Acts of the Apostles leyane ekhuluma ngegift of the Spirit ikhuluma ngokuthi sisemsebenzini wevangeli othungamela umoya ongcwele so umoya ongcwele kuthiwa utshela abantu uconvert abantu ubiza abantu abatshengisa uJesu so yikho ubona umsebenzi ungaqhubeka la nxa singaze sihlale phansi but umoya ongcwele uyaqhubekisela ngiyakupoint yokuthi uApostle Paul ukuthi waye connected noNkulunkulu ukuthi la hamba lapha la hlala la 1 year 6 months la mina bese ngizibuza ngithe mfundi isifundo lesingazibuza ukuthi thina vele kuma territories esihamba siyachumayela kiyo luthumo lukaNkulunkulu kumbe yimcabango yethu ukuthi sicabanga ukuthi liyana i-entered area lapha sesachasa qeda uyakuzenza ukuthi kwesinye isikhathi sikhamba ngokubona kwethu ukuthi alapha kusela lutho but uApostle Paul khona pha abe discouraged khona ucabanga ukuthi abantu laba bazifunela imali laba bazigangele laba banjani umoya kaNkulunkulu uthi khonapho kulesivuno sikhulu so ngiyakuchallenge ukuthi kufanele ukuthi sinike umoya ongcwele athungamela umsebenzi simuzwe elawula ukuthi khathesi siqonde ngaphi kakhulu ibandla lakhathesi simele siphile njengebandla lakuqala siphapheme sikwazi ukuthi umoya ongcwele ukhona uyathungamela ake sikhangele uKorinte wokuqala ngu1 verse ngu1 loRoma ngu1 verse ngu1 sike sikhangele ubizo lukaPaul amazwi asebenzisayo iyakhulu nxa ekhuluma
ngokubizwa kwakhe. Uthini lapha manje? Obesekorinte 1 ivesi lika 1. uPawuli obizelwe ukuba ngumpostoli kaJesu Kristu ngentando kaNkulunkulu kanye lomzalwane wethu uSosthene. Lo Roma 1 ivesi 1. Kulamazwi esifuna ukuba uPawuli nxa eziveza ukuthi uziveza ngayiphi indlela. uRoma 1 ivesi lika 1. uPawuli inceku kaKristu uJesu owabizelwa ukuba ngumpostoli njalo wahlukaniselwa ivangeli likaNkulunkulu. Hey. Esigaba ezimbili lapho uPaul asigcinisa khona eziveza ukuthi kanti yena ungubani. Wayekwazi. Uyabona ukuthi ubekwazi ukuthi wena uyini. Lobudlelwano labo lalo okubizileyo kuza kuncedisa ekuphatheni kwesikhathi encethi nasikwazi uthi singobani. Uthini kanti uPaul? Utheni uyini kanti vele? Mina uPaul unike insilela ngoba anti liyakwazi ukuthi uPaul ubiza uJesu sehambile. Yes. Yena ubizwa ngemva kwabafundi abambona uJesu mathupha bambamba badlalayo. Yes. Uthi hayi mina ngibizwanga ngomunye umuntu. Uthi ngingumpostoli. Usifaka kulutho kwabapostoli labana ababizwa nguJesu kanye uJesu esemhlabeni. Aphinda athi ngase ngisehlukaniselwa ivangeli. Right. So elakhe ivangeli lalingaso kuphela lokuhlala kumaJuda. Lali suka kumaJuda lisiya la kuzezizweni ngale. Yikho ethi mina ngilokubizo luthile nxa ususiya kuGalatia 1:1 lapho uthi ngibiziwe hatshi ngobizo lomuntu mbe ngomuntu kodwa ngoJesu Kristu loBaba uNkulunkulu. Ongibizela ukuthi ngimsebenzele. So uPaul uthena engikwenzayo konke angizilawuli. Umama wakho bana lapha yakhona utheka utheka lapha. La kwenzayo konke uthi mina ngibizelwe ukuba ngumpostoli lokulawulwa ngulombizileyo hatshi ngecebo lomuntu. Utshela abaKorinte ukuthi nxa limbona lingabona ngani kule church board engivoteleyo kubilo mina ngikomithi nguThixo kanye othe wena sukuma ungihambele uye kwenza ukuthi ngifisa ukunika insilela nxa uThixo ekukhethile ethi ngisebenzela ungaboni ichurch board. Umlima ngakugaxa uthi ngibizwe nguThixo uzayisaba yena nxa usebenza umsebenzi. Bize ngisesiswini ngithanda khonapho ngaforo kuvesi 5 ngithanda vele kuGalatians indlela aziveze ngayo. Kuvesi 15 lapha uthe ngoba kwayithokozisa inkosi ukuthi ingibeke eceleni ngisesiswini sika mama yasingibiza ngomusa wayo. Ngiyacabanga ukuthi uthumo lolwesilalo thina sibizwe ngubani sithunywe ngubani. Uyabona ukuthi umpostoli ngoba ku1 Corinthians 15 kulapha veza khona ubizo lwakhe. Kwenye indawo ngiyamthanda nxa iveza ihumility yobizo lakhe uthi yena is the least of the apostles. Uthi yena ungomncane wabo ngoba yena ngangale uJesu wazi wahamba ikhahlana lo Jesu khona wambiza. But engikuthanda kakhulu ukuthi nxa wahlangana lo Jesu eDamascus wambona uNkulunkulu uJesu yena ayengamzwisisanga. uJesu owafa wavuka wabhadalela umhlaba inhlawulo yesono. So uthe sembonde laphana yikho asechasa khona ukuthi nguye ombizileyo. And nxa kungiyombizileyo ngibuzisa lokuthi sithe singenisa sathi i-message kumbe indikimba yencwadi zakhe nguKristu obethelwe wavuka. So uKristu ngoba nguyombizileyo nguye futhi oba yinjongo kumbe indikimba yemessage yakhe. Umpostoli Paul kalalutho olunye emhlobo alukhulumayo ngaphandle kaJesu osindisa umhlaba obethelwe. So ngilombuzo mina ukuthi mina nyake ngimangala ukuthi thina sibizwe njani. Khangela indlela kwesinye isikhathi esi-prison esiletha ngayo esethula ngayo umbhalo. Who is the center of the message? Kwesinye isikhathi ngeke ngabalo Spurgeon ukhuluma ngokuthiwa iChrist the sermon. Ukuthi kwesinye isikhathi siyakhuluma ilizwi sibili kodwa litho alilalutho lokwenza lo Jesu. But lapho umpostoli Paul encwadini zakhe lekubizweni kwakhe la ku message yakhe uthi uKristu kuphela nguye kumele ukuthi abe yimuyisent. Abantu bonke kababizele kuKristu. Ngeke ngizwe ngani kwesinye isikhathi siyakhuluma kakhulu izono angithi ukuthi singazikhulumi but ngithi ukuthi ngiyasindwa yisono nginjalo njengalabo ababe immoral yakhonza izithombe kodwa ngiphephe njani uJesu kaphakanyiswe
abantu babheke baphakanyiswa uzazidosela bamenga ngithi vele. Okunye engunanzelelayo ukuthi khonapho ezwisisa ukuthi yena ngumpostoli kaJesu. Ungafunda maforo uzananzelela lapha echumayela wayesesaba ukuthi hlezi kungasala kubonakale ihuman device ukudlula uJesu. Alright. Sithola ukuthi singabakwazi ukuthi thina sibizwe nguJesu kasisoze saba lenkinga yokuthi sengifuna kwaziwe mina kukhonzwe mina kubonwe mina kodwa nxa ngingazwisisa ukuthi ngibizwe nguJesu uyaqoqa lo msebenzi lendlela okumele kusetshenzwe ngayo. Ungananzelela lapho pho impilo yakhe le message yakhe konke kugcile kuKristu. So nxa kugcile khona lapho wenza ukuthi anganyikinyeki angathathwa luthuli lwamadube kungabuya lapha futhi okunye kwasokukhathaza ukuthi kwasokule division abaye bathi singabakabani kodwa yena ungabakwazi ukuthi ngokaKristu konke okwenzayo kulawulwa kufuqwa nguye. Kakhulu asazini ubizo lwethu ikakhulu ulima lusetshenziswa nxa isithi ungumpostoli phela ukuthi ngumpostoli kwakusitsho ezinye izinto wayekuzwisisa ukuthi mina ngumpostoli kathi lokho sesithile ukuthi center yakho yonke kwakunguKristu wafisa labantu agudlana labo ukuthi bazi ngoKristu lo kanjani amaziyo. Nxa singabuzana lapha sihlobozana sincedisene ababukela abalaleli lapho ukuthi kanti bona babizwe ngubani ya okubizileyo ngubani kumele wenzeni. Kwesinye isikhathi iningi lethu uyakwazi khona abantu abakwazi ukuthi babiziwe vele ya yikho uyabulokhu uphila ngendlela enjani esiphila ngayo kuyini okungasincedisa ukuthi sibe kwazi ukuthi sibiziwe sibe conscious of ubizo lolu bese siphila ngalo. Mina ngiya kumbuzo wakho oqala ukuthi babizwe mbani ngithi mina lathi sibizwe ngubani. Ngifuna lapha balelo abukeli sibuye lapha uPaul kuthiwa wayengama ukucabanga lokukhuluma ngoJesu ngoba wayekwazi ombizileyo nguyomele ngithi nxa ngivula umlomo kuphume yena nxa ngicabange ngaye. Okunye okwenza singaboni sibiziwe ukuthi siyake sikhohle ukucabanga ngezulu ngoJesu. Andisele ukukhuluma entweni zethu ilanga lonke ukhuluma ngobunzima beeconomy ngikhuluma ngebhora ngikhuluma ngendlala kathi uJesu lo ngithi ngumKristu ngizamkhuluma nini ngoba ngilebizo phela ukuthi umKristu okumele liphume sukuzwe nxa ngiphila. Ngibona yikho kusenza singenelisi ukwazi ubizo lethu ngoba sandisa kakhulu ukukhuluma ngento zethu sikhohlwe yena ngoba kuthiwa ngesilungu by beholding become change. Ungahlala ukhangela ulutho uba yilo ungakhuluma ngoJesu ukhangele yena ucila uveze yena. Umlimi kasize sithathe uPaul ayekwenza ukuthi inkulumo zethu zibe Christ centered sigxile kuJesu lokwenza kwethu kuza kwenza ukuthi ubizo lobupostoli uKristu kube nguJesu Kristu othungamelayo. Yes, it's okay. Mina enguzwisisayo umfundisi kulokho okuthintwa ngumfundisi anti ukuthi mina mbone ngani sisilela kunkambo right lo Kristu. Umpostoli Paul phela lokho wahlangana lo Kristu eDamascus road vele kami wambona mathupha wakhuluma laye. So mina umbuzweni lawo ukuthi wena lami ku-ministry silobizo bani simbonile yini uNkulunkulu live wasibiza ngoba simbone ngani ngoba khangela mfundisi even kusebenza kwethu kuyakhanya ukuthi lokhu ngokwabantu kuswela amandla kwesinye isikhathi even ngaze ngikhethele umsebenzi nyala ngoba ngicabanga ukuthi ngibizwa ngabantu yakubona enzami ukuthi kumbe sokuphakathi sokuphasenyekela but even committed to umsebenzi. So mbone ngani mina first point of call ukuthi sazane lo uNkulunkulu manqam by experience. uNkulunkulu angaziwa amaforo angakakubizwale angakaye kuthume wale. So yikho ubona umpostoli Paul kukho konke akukhulumayo akutshumayelayo ianchor ilapha hlana khona lo uNkulunkulu lobe before Agrippa isethonisiswa ngevangeli uthi madoda ngimi lapha mina indoda lengiyibonile. So kuyini okungamisa but thina kuyasilela kakhulu maforo bekumele ukuthi ngasiyakhala kakhulu ukuthi inkosi kayivele empilweni zethu singayazi maforo. Abanye la nxa bekuyele emuva labanye beseke ithisa umsebenzi benza ishort work into zakho aziqedakali
thina besiyakuma si-faithful ngenxa yenkambo yokubonana loNkulunkulu. Kakhulu hayi kwezwakala. Ukungezelela khonapho singakadluli. Kuyadinga futhi balaleli lababukeli ukuthi sichithe amathuba amaningi siloNkulunkulu. Uyabona inetwork maforo ukuzibambe. Ibambe ngoba kuvulekile. Singaba ngabantu abafunda iBhayibheli, ngabantu abakhulekayo. Khona lokho kwizinto esikubale eBhayibhelini ukuthi wavakatshela uNkulunkulu la namhlanje ulonke evakatshela abantu bakhe akuvezele emathula amakhono esingawaziyo ukuthi laphana usasuvuka uhambele ngale uzahlangana lobani ukuthi so kasifundenini ukuchitha amathuba siloNkulunkulu ilizwi lakhe silifunde sihlale bukhoneni bakhe izinto eziningi uNkulunkulu uzasambulela asinike lama assignment abanye abangawazwanga thina siwazwile. Kakhulu siyabonga yazi singabamazi mbona ngani kuzalunga isihloko zami indlela abakubeka ngayo abantu bayakhalala kodwa ngaze ngibone umama bona laba bekhalala la imindo yabo babe lokho beqinisela koJesu kuyakhalalwa emsebenzi bayavukela uboss oshawudayo athi kodwa ungathi ngejeje khona uzwe hayi mase ngishiya ngoba ngabakwazi obabizileyo angithi beka sikhangele lapha uPauli ese-Athens eGreece esiya eKorinte sizabala umsebenzi ngo-17 sikuverse 16 to 34 asikwabala wonke ngicela ukhangele uverse ngo-13 to 15 usiya ku-15 sorry verse 13 yes kwathi amaJuda aseTesalonika esezwile ukuthi uPauli wayechumayela ilizwi likaNkulunkulu eBeriya aya khona futhi athela abantu umoya omubi abadunga abazwalane bahle bathumela uPauli ngasokhunjini lolwandle kodwa uSilas loTimothy basala eBeriya amadoda ayephelekezela uPauli amchiya eAthene asebuyela lomlayezo ukuthi uSilas loTimothy bamlandele ngokuphangisa uPauli esabamelele eAthene wakhathazeka kakhulu ngokubona ukuthi idolobho lelo laligcwele izithombe cela kubani right so nansi indaba zihloko zami ake sikhangele uPauli engakaye eKorinte wayengaphi njalo wayesenzani khona lapho kuyini ayekwenza lapha uPauli engaye eKorinte wayeseBeriya right lapha eveza khona futhi isiphambano esiphakamise ngoba iBhayibheli lapha ngokubala kuyatsho ukuthi wathi phakathi komsebenzi amaJuda amlandela azodunga abantu wasesuswa ukuthi sokuloku impikiswano lapha yena into empikisana akayithandi kodwa into enhluphayo balale lababukeli lathi esilaye ukuthi uhlukuluzwa ngabantu abathi bangamaKristu right ngabathi uJesu ngwakibo ngabathi uNkulunkulu bayamkhonza yibo abadisturb ukuthi angachumayela ivangeli leli kuhle ukhanye sebehlubukile bona bakuboni ukuthi balwisana lo uNkulunkulu onguye obiza uPauli ukuthi aveze isiphambano abayibo bambethele uJesu wakhona abafuna ukumkhola ukuthi wafa wavuka so uPauli ke abesesuka osigaba sesibili abese phezulu ngabangane bakhe bamchiye eAthens ulindele abanye bakhe uyadlula eKorinte kodwa ehlezi lapha akasahlalanga sekhathazeka ngezithombe azibonayo waqalisa umsebenzi wakufeza uJesu ngiyabona ukuthi umuntu obiziweyo ngala ukuthi sebus stop uyakhuluma ngoJesu lapho khona ngala ukuthi usesibhedlela uyakhuluma ngoJesu kuloba bomunye kwesinye isigaba esasuka khona liwagwelo wagula ubaba lo wasesiyafa kwesibhedlela samaRoma uthe Paul kampana uthi kunesi ungake unika amaphilisi ngicela usondele eduze kwami wasondela athi uyakwazi ukuthi uJesu yes esembhedeni athi kathi uthini baba athi lethi iBhayibheli lakho balala waqalisa ukukhuluma ngamavesi etshela unesi yena egula ekucineni bambona sehleze embhedeni umlimi ngabo kathi wamthenga ngifuna ugule ngufaka esibhedlela kwagcwala amanesi so wacina ubaba lana ephuma lamanesi sephendukile so uNkulunkulu kala ukuthi ungaphi uzosifundisa ngesifundo sikaPaul labalaleli wabukela ukuthi uNkulunkulu uthi uPaul esendleni yokuya eKorinte ku-bus stop yakhe eAthens wabona izithombe wakhuza waphakamisa uJesu angazi ukuthi wena lami sikhuluma sikhathi bani uJesu sifuna ukuyakhuluma sisecheche bese siwitnessing kuphela kanti ke siphila labantu lapho esihamba khona lapho esikhona sathini sifakaza ngoJesu angithi phela siyambona uPaul lapha ekhona
esemsebenzini wakhe wayekhuluma ngoJesu. I-emphasis esifuna ukuyifaka sihlobo zami ukuthi lapho esikhona emakhaya emsebenzini kumbe yalima kumbe wenzani asikhulumeni ngoJesu kakuphunyulo asimfakazele. Siyabonga Maforo. Ngibonga ukuthi umpostoli Paul uthi ubhalela uTimothy incwadi ku 2 Timothy chapter, I think chapter 4 verse 2 ethi khona preach the word. Abesesithi in season and out of season be instant. Ngikhunjuzwa yile umfundisi ayilethayo ukuthi emelele uSilas lo Timothy uyachumayela. So kusinika ukuthi mina ngizwa lokho ukuthi umpostoli Paul into le ayifundwa Maforo. Asonto esingayifunda ukuthi asizameni ukuthi sisezimfeni sibe sikhuluma. Into enxa ingekho ngakuwe vele phakathi kwakho vela ngekuyikhuluma. So umpostoli Paul wayelomoya, wayeconnectile elomoya kaNkulunkulu. So uJesu wayephila phakathi kwakhe. Umoya oyingcwele nguye wayemtshela ukuthi lapha khuluma lokho. Lapha yenza lokho yindlela obekumele ukuthi ngasi yiyo yona. Umoya oyingcwele bezasitshela ukuthi ebhasini emuntwini ohlezi yakwazi ukuthi mina eyami experience, let me share, ngicela ukushare yami experience ukuthi ngiyake ngikhuleke ukuthi nxa ngilohambo ngicela ukuthi uNkulunkulu angiphe umuntu ezahlala amlungiselele ivangeli. Ngibe sengicela umoya kaNkulunkulu ukuthi uncedise ukuthi ngithini kuye. Yabeni lama tracts kumbe ngile literature books or what. So kuyangincedisa ukuthi kwesinye isikhathi ucabanga ukuthi umuntu lo kasozamukeli ngendlela elifikela ukukhulumisana ngayo ngoba nisukukhulekile abantu zakwami kwesinye isikhathi kodwa umoya oyingcwele uyakutshela ukuthi hayi lo ungachasisi lo muphe lokho uzafunda lo. So kudinga i-connection Maforo ukuthi sisihlale sixhumene nalezulu whenever we meet people umoya oyingcwele uyasitshela ukuthi kulo senzeni kumbe sikhulumeni kakhulu. Asihlaleni sisevangelini njo. Ake simkhangele seseKorinte. Wenzani sizakhangela uchapter 18 verse 1 to 11 asayikwabala lawa. Singakhangela nje uverse 4 to 6. Kodwa umcabango sifuna ukubona ukuthi uPaul eseseKorinte kanti ufika esenzani. Uhlala labo ba. Verse 4 to 6 yes. Ngamasabatha wonke wayesiya esinagogweni ebonisana lamaJuda lamaGriki ezama ukuwaphendula. Kwathi uSilas lo Timothy sebefikile bevela eMacedonia. uPaul wasenikela isikhathi sakhe sonke ekuchumayeleni kuphela efakaza kumaJuda ukuthi uJesu wayenguKristu. Kodwa kwathi lapho amaJuda emphikisa njalo emchothoza wathintitha izambatho zakhe phambi kwawo wathi igazi lenu kalibe phezulu kwamakhanda enu. Mina sengiwenzile owami umlando kusukela manje sengisiya kwabezizwe. Right. Uyafika lapha uhlala lo Priscilla lo Aquila angithi phela labo babe thunga amatibe lungisa amatende njengaya ngithi phela uhlala labo ebese siyenkonzweni siyachumayela. Right. Kuyini sikutholayo laphana? Umsebenzi wakhe wayesenzani eKorinte lapha? Sithola ukuthi okokuqala usebenzisa indlela esiyiphiwa liBhayibheli ukuthi ube uyakwabakibo kuqala. Right. Ivangeli lifinyelela abakibo kuqala ebesesuka lapho sesiyangena kwabezizweni. Okungangokuthi lathi balaleli lababukeli singakayi fakaza phandle kasiqaleni ngabona labo esihlala labo ngabona labo abaduze lathi sisiya khatshana. Sinanzelela futhi okunye ukuthi kakhulumi enye into ngaphandle kukaJesu. Ungakhangela eAthens efika wakhuluma ngezithombe zabayizibona kodwa lapha uveza uJesu kuphela. Kunamandla lo. Mina ngibona itact. Indlela ofanele sisebenze ngayo maforum elibe ngekhaliphileyo. Nxa efike ebona kubhalwe to an unknown God. uNkulunkulu onga to the unknown God. uNkulunkulu abamkhonza abangamazi. And uqalisa khona ukuthi ayananzelela ukuthi linali the religious and abese ngena ke kuhle. Ngithanda la khona phana ukuthi ungena kuhle ngabasolanga. Ngitsho eAthens ukuthi kunenge abantu esibasola ngakho kwesinye isikhathi kuhle kube ngumgoqo ekwamukeleni ivangeli. But yena uqalisa kukhona okhapha yikho khona eveza kuhle lokho akuletha kibo kakhulu. So simele sikhaliphi ngondesi asikuhlanganise indlela asebenza ngaye eAthens laseKorinte lapha ikakhulu like la thinta indaba yokuhle usebenzisa amathuba wonke ngoba iqiniso awula umuntu uthi awulathuba
Hayi. because uvukile wabuya khona yazi abantu mhlobo bayashuka bethi badinga abantu bona behamba bephambana labantu angazi ukuthi kudingwa abantu abanjani andiyabona because kuthi opportunity abantu bakhona vele uphambana abantu udinga abantu okuyafakazela laleyo ithintileyo manje mina kulongama testimony engakuzwisisiyo okuthiwa ngithanda ukubonga inkosi mina yini ngedwa engikhonzayo ngikhaya sithi ukuthi uwe wedwa zilokhonzayo i-testimony vele nathi qalisa ngikhaya isikhathi esiningi abaphenduka ngoba bayasazi singatsho ukuthi sifuna khatshana le asiqaliseni eJerusalema bese senze njani bangayala kodwa vuma ukuthi ungangcono ugeza izandla uthi hayi mina ingalokhu Paul wayezegeza la athintile uthi hayi ngabaje but iningi lethu sasingabatshelanga abangikhaya kulesinye isifundo khonapho uPaul uxoxa labakibo amaJuda la okwesikhathi eside babe sebebuya abangani bakhe kuthiwa babe sebeqalisa ukumphikisa abe sebathetha hayi sengigeza igazi libizwe phezulu kwenu sifunda ukuthi omunye maKristu ungadazi inkani lomuntu ongafuna ukufunda isikhathi esisinaso ngesikaNkulunkulu sosethu sikhambise kwabanye abantu umuntu nxa amaqiniso yanikiwe ephikisa hayi mzalwane kodwa uzwile dlula umlimi uzakhuluma laye kuphela ukuthi lokhana engakuthuma wala uPaul uyadlula uchiye batshele kodwa athi sengidlula kutshengisa ukuthi ukuchitha isikhathi sidazi inkani asokufunda uJesu ufuna siphakamise yena azikhulumele ebantwini wale wamukele kodwa uNkulunkulu ekugcineni uzaveza ukuthi ngathuma abantu bazokhuluma ngami kakhulu asibizelwanga ama-debate simele sizohambisa ivali kulolu 10 lufundileyo mforo kumbuzo ubuzileyo uthe kwasetshenzwa njani eAthens leCorinth engufundileyo ukuthi uApostle Paul nxa ebhala uFirst Corinthians chapter 2 verse 2 uthi efike eCorinth kazange akhulume ngolunye ulutho wakhuluma ngoKristu and him crucified and ungayibala ku-Acts of the Apostles ethi Corinth chapter ithi okwakumenza adopte iskill sona leso ukuthi eAthens wayeletha ukukhalipha waletha ama-arguments alamandla alobucibo arguwa ngombhalo kuthiwa kodwa wabona ukuthi akuzange kulethe much fruit akuzange kube le yield emphefumulweni engazange iwin but uthe efike eCorinth wabona ukuthi lokhana ukuthi sithi idoctrine into zimiso abantu vele bayasinda abakudingayo ngoKristu ngimpendulo yabantu so ngifunda isifundo lami khona lapha ukuthi indlela ofanele usebenze ngayo maforo thina kwesinye isikhathi uyakubona ukuthi ngiyafuna ukuprovela abantu ukuthi umbhabhathizo oyiwo kuyakuzwe right mina yimi engiright ethina ithethi right ngoba iBhayibheli lithe but ngicabanga ukuthi iexperience kaPaul eAthens kayisifundisa ukuthi hayi ama-arguments wonke lawana kawawini imphefumulo kakhulu but i-attitude ayi-adopte seseCorinth eyokuthi akuphakanyiswa uJesu abantu vele phandle abadinga izinto eziningi basindwa into yesono badinga isiphephelo so uJesu kaphiwe kwesinye isikhathi ungani ivangeli complicated but ngicabanga ukuthi uJesu kuthiwe ivangeli simple simplicity of the gospel ukuthi umuntu udinga uJesu osindisayo singabapha uJesu abantu bayabuya kuJesu kakhulu asinike nabantu uJesu kakwaziwe uJesu uzasidonsela abantu lokho kwenkani hayi ngokwethu sikhangele idolobha leli sesike salithinta salichasisa ukuthi lalinjani kanti idolobha leli umkhonomi wakhona indlela ababeziphatha ngayo le ndlela ezokukholwa ngicela sikhangelele uverse umsebenzi ngo18 iverse ngo1 lo3 Ngemva kwalokho uPaul wasuka eAthens waya eKorinthi khonapho wahlangana lomJuda owayethiwa uAquila owasePontus ngomdabuko owayesanda kufika lapho evela eItali lomkakhe uPriscilla ngoba uClaudius wayekhuphe isinqumo sokuthi amaJuda wonke aphume eRoma. uPaul wahamba wayababona wathi ngoba engumenzi wamathente njengabo wasehlala labo wasebenza labo. Asikubambeni ngalindlela lokho. eKorinte lidolobho elinjani? Mfundisi, singaliqathanisa la wapi amadolobho esilawo, especially amadolobho amakhulu la. Kuthiwa uPaul iKorinte wayikhetha ngabomu
elesizathu khona lokhu ukuthi kwakungasondawo encane elomkhonomi elabantu abaningi kwesikhathi siyabaleka kuye emizana khona lokho sichaye khona ngale okulula khona la sithunganyelwa ngumoya asike sikhangele indaba yona leyi yedolobho lezi sihle sihlanganise lendlela ababephila ngayo lezithixo lezi ababezikhonza sikuhlanganise konke lokho iKorinte balaleli lababukeli idolobho elalile ukuganga konke ongakucabanga ubukhiwi ukukhonzwa kwezithombe iKorinte nxa kuthiwa umuntu ngathi na ngiyakukorentize uyabe khuluma ukuthi uyakuhlobonga ngoba kwakulobuhlobonga bonke ongabucabanga ungacabanga udla ngoba usegoli kulaba abaselizweni leduze kuthi ngapha ungacabanga eNigeria konke okuyizinto konke okuthixo ukhoza okuseIndia kwakukhona eKorinte so uPaul ukhethe kuya lapha nje uyakwazi angaphakamisa uJesu uza lapha abaningi abagcwele phakathi kwesono ngenxa ukuthi iKorinte ilezono eziqanjwa ezimbalwa labantu abasebekukhonza belandela abantu athi mina ngapho mina ngabani bani uPaul ufuna ukuveza uJesu nguyindlela nguyomela khonze nguyomela siye kuyokhupha isono so iKorinte kunye futhi kwakuyihlupha yayinothe kakhulu so umuntu angaba lemali ukukhonza kuyamhlupha angazi kubangelwa yini umuntu angaba lezinto zakhe uyakhohlwa umlimo wezinto abesebona ngani izinto ziyamnika impilo so uNkulunkulu ke uza kuPaul athi hamba ke eKorinte endaweni enjalo ngilabantu bamphakathi khona phana ukuze kucineni baphume phakathi kwento ezinjalo bacile bemkhonza uNkulunkulu alright ngendlela futhi ngasingezelela indlela iKorinte eyayikhona geographically ngokwemeko lapha yayime khona kwakuzayenza futhi lokuthi levangeli lihambe masinyane khangela ukuthi abantu abaningi babuya from different areas belanda amabhizinisi lokuphumelela kwendawo leyo ukuthi nxa ivangeli lalingalumatha lalingahamba endaweni eziningi kakhulu ngoba abantu babesukela khonapho sinanzelela futhi ukuthi maforo lapho kulabantu abaningi khona kakhulu omunye ubuye velelalo ubuya lemkhuba lemkhutshana yakhe kwakulama influences amaningi okuthi kwasokugabhela ngitsho lebandla selithatha izinto ezingaphandle zilethe bandleni angithi phela mhlobo indawo le sike saba le initiative kodwa i-mission to cities lezimboli imnikalani yes ukuthi kutargetwa amadolobho wona la okwezinto lokho asimelanga sikudelele nxa kubuyile kulesizathu khona lapho yikho kulokuganga okuningi uNkulunkulu ufuna ukusindisa abaningi sikhangele uverse 4 to 8 sike sikhangele lesihlanganise ikakhulu kuKorinte kulokhuza khona umsebenzi ngamasabatha wonke wayesiya isinagogweni ebonisana lamaJuda lamaGriki ezama ukuwaphendula wathi uSilas loTimothy sebefikile bevela eMacedonia uPaul wasenikela isikhathi sakhe sonke ekuchumayeleni kuphela efakaza kumaJuda ukuthi uJesu wayenguKristu sicine ku 8 kodwa kwathi lapho amaJuda emphikisa njalo emchothoza wathintitha izembatho zakhe phambi kwawo wathi igazi lenu kalibe phezulu kwamakhanda enu mina sengiwenzile owami umlando kusukela manje sengisiya kwabezizwe uPaul wasesuka esinagogweni waya endlini eseceleni eyayingeka Tito Justus owayekhonza uNkulunkulu uCrispus umphathi wesinagoge kanye lendlu yakhe yonke bakholwa enkosini wathi labanengi bamaKorinte abamuzwayo bakholwa babhabhathizwa right umphumela wokusebenza kukaPaul kuyini lapha eseKorinte mhlobo eCorinth sike sathinta uqala ukuthi indlela vele asebenza ngayo yayisithiyene le ndlela ayisebenzisa ama methods ayewasebenzisa kwezinye indawo anti yikho sithola lapha umgcini wesinagogue lemuli yakhe ephenduka bathi ngithande uverse iliyani verse ethe ba blasphema bala anti bathuka ukuthi wayekhuluma kumaJuda phela amaJuda
kwenye indawo ukhulumile ukuthi ngikhuluma uKristu who is a stumbling block to the Jews. Ungumgoqo ngenxa yokuthi bona babevele bekhangelele uMesaya ongasoze afe. Babengeke bakwamukela ukuthi isiphambano singasindisa umhlaba. So babe lendlela, babe le misconception. So lapha umpostoli Paul uthe sebe discouraged. Mina ngifunda isifundo esimangalisayo. Right. Waliwa, ivangeli lakhe laliwa, bangane bayamsola, bangane bayamthethisa. Ngicabanga ukuthi ebusuku kumbe ezitshela lawa ezitshela lapha sengihamba. Lapha kula muntu akula sivuno. But uMongcwele wahle wakhuluma laye ebusuku ukuthi khona la. So uNkulunkulu kasincedise maforo ukuthi singahambi ngokubona kwethu. Ezindlela kaNkulunkulu vela so yethu. Futhi ukubona kwethu asikho kukaNkulunkulu. Khona phela sicabanga ukuthi akusela lutho. Yikho uNkulunkulu angathi ulaba nikho sibona isivuno eKorinthe sisiba sikhulu lapha. Yes, induna le ivume. Andiyabona ukuthi le induna yethempeli le yesinagogo. Asomuntu ongamkhayela ukuthi angaphendula. Umoya Ingcwele nxa esethungame kulama right offs abantu esesithelawa kabaphendula. Kulezinye inkolo phela sizitshela ukuthi lawa baphendula. Sikhalale but umlimo uyabeza ngenela. Ungakhangela uverse 9 lo 10 lo kade commenta ngaye ukuthi esedanyela kunormal njengabantu ukuthi ya discouraged angithi vele yabukhanyela lisivuno njengabantu kuyasifinyelela inkhumbula lo Elijah kwakwamvakatshela lokho umdala uthini lapha umfinyelele sithini uverse 9 lo 10 Ngobunye ubusuku inkosi yakhuluma kuPaul ngombono yathi ungesabi qhubeka uchumayela ungathuli ngoba mina ngilawe ngakho oza kuhlasela akulimaze ngoba ngilabantu abanengi kuleli dolobho. Yes, nanka manje enkuthaso ngingazi mfundisi lina emsebenzini wenu la ku ministry lake lidangale vele we discouraged imvelo yomuntu ozelwe ngowesifazane. Right. Njalo singapha kwelanga kunjani uyafika esikhathini sokuthi ubone ukuthi laso ukudinga ukuthi eyambiza inkosi ngiyibuze. Ngene emasimini sobona kula elder ufuna uhamba lawo. Uyale wena uyale ibandla uchiye inhlezo zihleliwe bayale ubususiye enkosini yeguqu cele umangala umuntu musetshintsha izinto ngoba umthandazo uyatshintsha izinto eziningi. So yikho uNkulunkulu emlanda lapha ebusuku kathi hayi ungesabi wena khona la ngilawe. Nambona umuntu uyasiqinisa lapha kuyisaya ngo41 verse ngo10 uyatsho ngithi lamaKristu ukuthi ungesabi ngilawe. Ngempela ngizakuba lawo ngizakugcina ngizahamba lawo. So umlimi uthena phakathi kwemulo kuyo nxa umoto ungesabi. Ebandleni ngabona abantu sebephambuka ungesabi. Esigabeni singama kuzimiso zikaNkulunkulu singethuki lutho bakhona umlimi abazamuzwa kampana ngoba uNkulunkulu uthi ngilabo abanengi. Kambe umbani uyacabanga ukuthi uElijah lapha esithi nguye yedwa umlimi wathi ngile 7000 uzibona uyi1. So phakathi kweZimbabwe eGoli eNigeria noma ngapi bakhona abantu akathi okukhulu ukuthi thina esikhonzayo singesaba siphakamise uJesu siphambana uzabenza abanengi. Dinawe witnessing dina lake lidangale la hayi ngisho ukuthi uhamba ube discouraged uyazi usebenza we need to kuyanyelisa inhliziyo ukuthi kuchunyayelwa ubona kungalabantu abaphenduka kumbe kusiba le violence kumbe lokuthethiswa thize. Yes, kodwa embona kusiqinisa maybe to share ukuthi kumele sime ngamadolo kakhulu. The church is militant. Maforo umphefumulo efuna uNkulunkulu usathane uyibambile. So is struggle. It's a war and winwa kuphela ngamadolo. Mina mbone ngani ku ministry okudingeka kakhulu kulento yonke ukuthandaza uNkulunkulu uzasitshengisa lokuthi siye kubani siye kwenzani senze njani as long thina siconnected. Kakhulu basikhuthaza abazali nasikhulekele angithi umlimi uza kusithunganyelwe ngumoya oyingcwele manje wanted to say something ubususibalela uKorinthe wokuqala ngo1 verse 11 to 13. Nginanzelela ukuthi sithe sifunda amavesi ekuqaliseni satshelwa ukuthi uPaul wasenikela isikhathi sakhe sonke okungangokuthi kuyadingakala ukuthi ngesinye isikhathi sike sinikele ubuyithi bethu bonke
amatende lapha Maforo kwakuyindawo ayethengwa khona. Ngiyacabanga ukuthi kwakungelenye indawo ayingathengwa ngcono kulalapha. Kodwa uthe esechiye lokho wanikela isikhathi sakhe sonke sithola uNkulunkulu eaddressa iproblem ayisephakathi kwayo. Ungakhangela njengathi ngale semakhaya Maforo uyabona ukuthi uNkulunkulu phakathi komsebenzi lo uyenza into emangalisayo. Ngiyakhumbula ngesinye isikhathi sike safika kwenye indawo sesithi siyabuyela sizobe sithi lapha ibhasi yacina kudala ukufika kuthi ukuthi kuzamele lihambe umango omkhulu. uNkulunkulu wasenzela isimanga sisakhathazeka ukuthi manje sizathini. Ibhasi yabuya yalala egedini lesikolo lapha esasikhona sisenza umsebenzi kaNkulunkulu. Yazi ngamesaba uNkulunkulu ukuthi kwezinye izikhathi siyesaba Maforo ukuthi sichiye amatende ethu sizinikele entweni kaMlimu ngoba sicabanga ukuthi izinto zizawonakala. uNkulunkulu kakonakali ngoba umsebenzi ngowakhe udinga ukuthi thina sizidele yena ebesesebenza ngathi sizabona izinto ezimangalisayo emsebenzini kaNkulunkulu lapha. Kakhulu uma singamlalela uNkulunkulu sizamangala. Akathumi umuntu engasoki amnake kakhulu. Sesikhangela indaba yezincwadi. Ukubhalwa kwezincwadi. Uyazi kusizukulwane sakhathesi. Ngiyakhumbula uhlupho lwalo Pauli lwaluluhlupho lwamehlo. Wayengaboni kahle. Ngemva kweexperience yakhe endleleni eDamaseko lapha. Kodwa uyabhala amabhuku amaningi ebhala ngiyesebenzisa ikhandlela. Can imagine? Kade sikulula ukubhala. Ngiyembuze indaba yokubhala izincwadi. Sizakhangela nje kulamavesi ambalwa u1 Corinthians 4:14 lo Korinto waqala 5:11. Sizabala ibe yinye eyodwa kumbe uKorinto waqala ngu11 1:11 to 13. Ubuthole iphi manje? Verse 11 to 13. Yes. Bazalwane bami, abanye abendlu yakoKloe bangitshele ukuthi kulezi ngxabano phakathi kwenu. Engikutshoyo yilokho. Omunye wenu uthi, mina ngilandela uPaul. Omunye athi, mina ngilandela uApollo. Omunye uthi, mina ngilandela uKefas. Omunye laye uthi, mina ngilandela uKristu. Kambe uKristu wehlukene na? uPauli wake wabethelwa ngenxa yenu na? Labhaphathizwa ngebizo likaPauli na? Ngibonga uNkulunkulu ngokuthi kangibhaphathizanga lamunye wenu ngaphandle kukaKriphasi loGayiyasi. Yes. Nanzi indaba ezezincwadi ezijiyeneyo. Kule ndingeko yini ukuthi kubhalwe izincwadi? Kwakudingakalani? Indaba uPaul wayibhala izincwadi lezi. Indingeko ikhona kakhulu. Ngoba uPaul wayefikile eKorinto wafundisa sehambile sokubuye uKloe semtshela ukuthi ngale sokonakele right. Ivangeli selingani seliphanjaniswa. So ubhala incwadi nje uyaqinisa. Right. Ubhala incwadi nje uyabonisa abantu ukuthi hayi uJesu kakatshintshi. Right. Uthinta indaba zobuhlobongi, indaba zomthetho, indaba zokungaziphathi, imchado uxega kwayo, lokwahlukana ama-divorce kanye nendaba zokudla okwakuthi khona kudliwa okunje lokho akusadliwa abantu bethwalisana nzima. So uPaul lapha ukubhala incwadi ikubuyisela ibandla endleleni. Phela incwadi vele waqala ukuyibhala ngoNkulunkulu ngakho kule ncwadi esiyibala eBhayibheli wasibhalela ukuthi njengebandla sihambe ngayo indlela. So ukubhalelana sikhumbuzana kuqhakathekile ikakhulu balela babukeli silama WhatsApp sile social media kasibhaleni ungezwe ukuthi omunye sekukhubazekile ukukholeni isikhuthazana sibuyisana siyaqondisana sisiya izindlu kaNkulunkulu sizacinga ukugcineni. Right. Indaba yencwadi. Encwadi okunye kuthiwa abantu laba babembhalela yena ibandla limbhalele limbuza ukuthi khangela sokulalokhu lalokhu sikuphathe njani. So wayabe responded to ama questions but ngicela ukukhuluma ngalokho Maforo ukuthi uthi ku 2 Corinthians chapter 2 iverse 3 uthi ngalibhalela ngenyembezi. Yes. 3 lo 4 uthi ungalibhalela inyembezi. Mina ngicabanga ukuthi uPostoli Paul okumenza bhalela ibandla ngeminyembezi elibuyisa njengoba umfundisi echilo liqondise endleleni enguJesu wayezwisisa ukulahlwa Maforo ukuthi kutshone ukulahlwa lokusindiswa ngoba uNkulunkulu umzwile umbonile and anti ungabala ku chapter 12 uthi
indoda yake yatshengiswa izinto. uPaul wayenikwa ama-vision even awe-paradise abona indawo kaNkulunkulu and so nxa eqathanisa lokuhlamuka kwebandla abe sebona ukuthi ibandla lingalali nje liyalahla. So yikho ebhala ngenyembezi efisa ukuthi ngabantu bonke bayabuya bese ndilethi challenge kithi esinguministry ukuthi siyakhalela yini abantu abalahlekayo, siyabathanda yini, basenhlizweni zethu yini ukuthi sibone ukuthi nxa belahlwa kutshoni kithi, inyembezi zikhona yini kulabo abalahlekayo. Kakhulu kuyadingakala ukuthi sikunanzele ngizenanzelele even kusizukulwane sakhathesi umprofetikazi wethu wayebhala izincwadi akhuze ibandla. Yamkhumbula ese-Australia khuze khona ngale ukuthi kakhuluma into ezikhareni manje kuyini okutholileyo nxa sijulisa imcabango la. Mina okunye engunanzelileyo ukuthi lapho ethinta izinto ezazigudlana labo ebancedisa, lathi kuqakathekile ukuthi sinanzelele izinto singaphonguyekela izinto zinjalo nje. Ngoba lakhathesi ebandleni uyathola ukuthi kulezinye izinto esizeboleka phandle ngizathatha ikakhulu ukugida enkonzweni. So kungani yinto eright kodwa sikuyabe kusenzakala lathi sikhangele. Abanye babuya begqoka okunye izipho zingaka ama-necklace sengena lezinto ezinjalo kodwa siyabe sithule. Sinanzelela ukuthi ngumlando wethu ukuthi sinanzelele izinto ezinjengazona lezi. Lanxa singabona imeko injalo maforo kumcabango ojulileyo lapha sithola ukuthi akumelanga sidangale. uNkulunkulu ulonke esiqinisa njengalokho waqinisa uPaul, ulonke esikhuthaza ukuthi singesabi siqhubeke. Kwezinye izikhathi uyabe usukhuluma ivangeli elingajayelekanga, ukuthi usukhuluma ngezinto abantu hlezi abazithandayo, susiba unpopular. uPaul lapha lawo waba unpopular ukuthi abantu basindiswe. Lathi kwezinye izikhathi balaleli lababukeli kwezadinga ukuthi singazwisiseki ngenxa yevangeli leyo, ngenxa kaKristu, ngoba sikhangelela ukuthi sonke sisindiswe. Kakhulu sibe sithandekayo. uNkulunkulu ufuna bonke abantu basindiswe. Lapho sicabanga ukuthi akula sivuno kulesivuno. Asithobelele intando kaJesu, sithunganyelwe ngumoya oyingcwele izikhathi zonke. Lapho esihamba khona, lapho kuxatshanwa, lapho kusenziwa, asinikeleni abantu kuJesu. Esikufunda ukuqathekileyo, asithandeni abantu. Labantu abawile abangamaziyo uJesu sibathandeni. Umfundisi Dube, ngicela usigoqele ubususikhulekela lapha. Siyabonga abalaleli labukeli ukuthi inkosi isikhumbuze ngempilo lokusebenza kaPaul lokuzimisela kwakhe. Izincwadi ezazibhala zisiyeKorinte, mina ngifisa incwadi yabhala lizulu iBhayibheli ibhaliswe enhliziyweni yomuntu munye ngamunye. Ayifike kimi, ayifike kuwe ingikhumbuze ukuthi ubuKorinte buphele kusala uThixo ngiyophakemeyo. Nxa ubala ugwalo lukaTadekawathi elutshona Sketches from the Life of Paul, page 109, ithi lezi ncwadi zazibhala emachechi wonke. Bengifisa ukuthi kungabi lemuli le church engabali iBhayibheli ngoba incwadi evela kuJesu esibuyisele kukhonzeni. Asibe nomthandazo. Babo sezulwini siyabonga ukunikwa insilelani ngencwadi yakho leBhayibheli. NgoPaul wayebhala ebanika amavesi ayebakhumbuza ukukhonza. Ngicela ukunikela ibandla lingalinye abantu abandlaleleyo lapha bakhonza khona. Lo muntu munye ngamunye ukuthi inkosi sicela ukubana sikhuzeke impilo enjengeKorinte iphele emzimbeni womuntu, iphele emulini, iphele ebandleni. Besiba ngabantu abagoqwa ilizwi lakho. Sicela sibe izisebenzi njengoPaul ezikhuteleyo ezibizwe nguJesu mathupha. Sikwazi lapho esihlangana la khona eDamaseko yethu bese siphila ukuphakamisa isiphambano. Siyancenga ungavumi siphile singalawe, uJesu siyakhuleka. Amen. Amen.